Si, kan biahalnak chungah pakhatnak kan van lut lai i atu lio Perry Township ah rianṭuan ningcang cun student kan info a si ah Laimi zong zeizat dah kan um. Cu khawh cun atu Chin miphun zong school board ahhin kan i tel ve hrimnak a herhnak a ruang te kha mah kha a pakhatnak bik ah van kan chim kho dingin kan van sawm. Hmasabik ah school board timi cu hina cu America ram ah public school pawl khi government an uk lo. Te Kawlram ahcun pingayi than direct in school governing khi board tawan an lak mi si. Tuanvo an lak mi si. USA ahcun school timi cu mipi pawl tlawngta nu le pa pawl in school policy budget pawl management an tuah. School running government uktu tlawng uktu board cumi ah tlawng uktu an si. Cumi tlawng uktu policy pawl hnuai ah superintendent pingayi pingayi mu kan ti si. Cumi cu director hnuai ah ummi si. Aman staff member hmuahhmuah kha a hruaitu a si. Indiana thong kuluan ngan 30 karlak kan um kan ti. Cumi lakah atu tlawng khi kanmah Perry School District kan ti district cu Kawlram Kawl cu myone kan si myone tampi um cumi lakah school district kan hi kan myone hi kan district hi atu cumi ah tlawngta za ten thong hlei ruk hrawng kan um 16,000 only tlawng kuluan li tlawng kuluan li cu high school pahnih le alternate special i bawmtu pawl tlawngta pawl ren nak si. Kuluan li ahcun tlawngta student 16,000 thong hlei ruk Christian Kawlram mi pawl hi ti za 30 hrawng kan si. Mirang hi za 30 pariat an si. A tam bik sangtu Chin mi kan si. Chin mi kan si i mi zaten Asian mi maw tampi cu Chin mi kan si ko. Miphun dang tam tuk kan cun Chinese khi za hlei sarih an si. Cule midum pawl khi za 10 khi panga hrawng lawng an si. Tikah hi tlawng uktu pawl hi tlawng bawi kan ṭha pawl hi minung pasarih num pasarih lakah midum pakhat a ummi cu lo cu mirang lawnglawng an si. Cun tlawng ah hin uktu pawl hi cu cu kan tlawng dinhmun a si. Tlawng minung pasarih an uktu an si. Board of Director policy tuahtu, budget tuahtu, ziamei tlawng kan si. Tlawng governing board kha minung pasarih an si. Cumi ah Chinmi pakhat man kan tel lo Asia. Cumi hi tlawng i laireltu hmuahhmuah kha thupi hlapi policy kha tlawng school board of director pawl khan si timi tawte ka sim hmaisa duh maw? Siseh, siseh kan i lawm. A ngaitu nih khan lungsau te tu khan bang kan ngeih piak ko u law. A chimmi tu kha a point te tu kha van tlaih khawh van i zuam te ko hna usih timi kha kan van sawm hna i cuti si ahcun zei ruangah dah atu bantuk in US midterm election ah Perry Township vote thimnak ah hin nai zuam ve nak a si i hika zawn ah hin nai zuam hnawhchan a ruang hi a reason pahnih pathum hrawng a um lai tiah ka ruah. Cucaah cun hihi nai zuam hnawhchan a ruang te hi mah hihi Laimi sinah vang kan chim kho tuah law timi kha ka duh ngai ko. Le mipi zong nih mah hi nai zuam hnawhchan hi theih an duh cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Cucaah cun hi nai zuam hnawhchannak te hi vang kan chim ta dingin khan kan van sawm. Hi vekin Perry School District, Perry District ah Perry Township School District ah Chinmi thong 30 tluk an um i the most diverse school district district kan si kan i Indiana State sung hmuahhmuah ah ti mi lakah khan tui superintendent khal khin tlawng lam khal in lo tikah nu le pa thawn pehtlaihnak khal ah tampi harsatnak an nei. Cun tlawng harsatnak zeng vek si mipi pawl Chin mipi pawl tampi kan thei lo mi um. Cun a sung muril ah kan sian tuah dan hmuahhmuah kan thei i cumi ah thu le hla sunglam pawl kan thei kha a ṭul tukmi a si. I Chin community pawl in kan relnak kum li kum nga so school ah board pakhat tal government ah tlawng uktu ah pakhat tal kan tel ṭul timi kan relnak a rei zo. Sinain tlawng ding in kan hawl oi Chin community lam khalin cutikah neta bik cu nangmah in zuam ko an ti tu kha si ko seh ka ti. Cu kan nu ka ron hmaisai. Ca ani khalin yes or no tong lem lo yes or no silent means yes cun ka ron upa pawl ka ron i ani khalin ziang kha objection um lo ruangah cutin kei kha tlawng school board hi ka zuamnak a si. Sinain si lo. Hi tawk i Perry School District i Myone sungah vote a vote tha theitu thong 60 tlawngta thong 16 kan nei. Cumi cu cumi mipi pawl hrangah hin hrangah seh tlawngta pawl hrangah seh na tuantu hrang khalah Chin mi Asian mi a ṭul hrimhrim timi kha Chin kum seh tlawng lam i hruaitu pawl in seh ruahnak kha tu hi volunteer in midang a zuam theitu volunteer pumpete um lo tikah kan karalnak a si. Cun tlawng hi education hi keimah khalin ka duhmi si. Tlawng ka kai ti. Mani Kawlram University, Mandalay University, Delhi University pawl seh Bible college level ka kaimi USA hmanh ah hmun nih hmun thum kai ti. Tlawng hi education ah Chin mipi pawl in America ram ah tlawng kai u, tlawng kai u tiah ka au ring. High school lawng ah tawk lo tiah ka au ring. Online social media kha cun training ka pek nak ka fer sim ring. Sina Chin miphun tekin education na napi tlan kan zuam lawng ah himi hi kan miphun thuanthu cun hi tawk i kan umnak ram la na tuan niam bik le miphun nau ta kan thlen pek si jiang vek hna kan tuan degree ngah mi phun sang tawng mi kan si thianak ding kha cumi cu thupi ruami ruangah voin pek mi si tiah ka zum. Cun cumi Pathian nih ṭuanvo pek mi si in voting mipi cun appointment in a phunphun an tuah ti vote an thla lem lo school board nu le pa kha vote kan cun tlawng bawi pawl kha tlawng bawi pawl kan ti men board of director pawl kha hi tawk i tlawng i e tul vote tha thei tu kum le tlun lam hmuam an hi tawk resident hi tawk minung pawl in nu le pa hmuahhmuah an kum hmuahhmuah kum 18 tlun vote thlak a tul tikah cumi cun ahcun keimah kha tu i Pathian i ram ti sile himi hi cumi kha karan ka zuamnak san bik si. Se ṭha kan i lawm hringhran. Atu bantuk in miphun dawtnak he siaherhnak he nai zuam tikah hin kan i lawm i cun atu na van chim bantuk khan keimah zong atu ah hin a thar ah ka lung a pemmi cu zeidah a si ti si ahcun nangmah hrimhrim zong pengyazi a rak duhmi na si. Cun zuamnak thinlung he zohchunh awk tlak tein sianginn na rak kai i degree sangpi zong nang kan hmuhpiak lawng si loin atu bantuk in sianginn lei he pehpar zong in atu bantuk in hin a zeiti si khom ah tiin nai van zuammi hi Ka hmuh tikah hin pengyazi lei ah hin zohchunh awk tlak in kan miphun ṭhangcho hna usih ti hi na duh lawng si loin ka bawmh khawh tawk kan bawm ko ve tuah hna ning timi hi na thinlung a si timi ti hi kei zong ka van hmuh ning a si ve i na cungah kai lawm taktak. Le atu hi atu tiang ah hin US ram ah cun Laimi nih campaign hi kan tuah bal rih lo i a tuah zia zong kan thiam lo i Natein zeitindah na hmuh ning si mah te kha van in hal ta ning law atu campaign team pawl nih rian ṭuan ning, rian hma kan lak ning, kan umkal ning dan ti bantuk tete ah na hmuh ning zeidah kan chambaunak te um, zeidah hmailei ah hi bantukin kan mino hna zong nih van tuah ve hna sehlaw zeidah remh awk a um ti bantuk. Atu kha yes sign te pawl kan van tarmi zong kha complain a um pah ti bantuk pawl kha si le kha bantuk tardan zong kha piatana kha kan van tong deuh rih le thil dik a si maw si lo ti cu kan van thei thlu lo na te khan kha bantuk kha si team lei rianṭuannak campaign Laimi nih atu kan van tuahnak te hin zeidah a lawh kan rian hma kal ning dan timi te kha na hmuh ning hmailei ca lesson lak ding ah mu mah te cu van kan chim ta tuah law. Tu nak si August in si cule cu ta tam lo tikah cun keimah tla cun tangka pay in campaign manager kan nei te lo ti. Cutikah kan i ṭuanvo neitu pawl kal kha busy busy bik pawl lawnglawng an si. Peter Aung ti pawl, Rom, Thala pawl, mah te company nei pawl an si. Company owner pawl an si mi lakah cutikah busy busy lawnglawng an si tikah caan kan pek te lo number one. Chinmi pawl political campaign ah kan tuah dah lo tikah voi khatnak a si. Tikah voi khatnak a si issue key point yang tin kan tuah ding timi kha training kan kai man lo nak kan surkhom kan tuah mi si. Asinain hi politician pawl hrekhat senator tivek pawl le state level i candidate pawl tampi tampi cala rualpi te how to do ziang tin tuah ding timi kha cu kan thei ti sala tu cu kan tuah nun kan thei kan zir ngah kan ti sumpai ah camping kan thok ve ten keimah tla tangka himi hrangah ziang man ka mang lo ka ti le ka sual lo kan si lo tikah pastor kan si. Cun hmantlak ka tum lomi si mipi pawl i himi kan rang kan tuan tlang camping kan tuah tlang timi ruahnak kha kan nei le lawng kan keimah individual pumpak in man si loin atu kan tul professionalism yang camping kha tha tein himi cu ti tampi kan zir ding um. Thimnak ah hinain an data pawl kan ei the ko kan area border pawl khi an mirang 2 3 4 mi minung pawl border khi level 1 pawl cu every election ah ziang tik la level 1 pawl cun ziang tik lai la di an voting ring cumi pawl list pawl kan ei to email address pawl min pawl tuisin level 3 lok lan vote ti pawl an si kha pawl kan tu level 1 pawl kha orient kan nei sinan mail email camping ti vek pawl tuah ding kha tu tiang ci yang man kan tuah kha kan ma tik cu kan tlai fundraising kan tuah tlai tikah ti kha kha asinain a thupi mi cu to ka Laimi cu vote thei tu i ziang kan vote ding ti kan thei lo. Thong vote nehnak ding ah cun thong 12 thong 13 thong hra leng a ṭul. Cumi ding ah cun Mirang camping kan tuah ṭul. Mirang pawl hnen camping kan tuah nak ding ah cun anmah minung pawl thu kan ṭuan tlang ṭul. School board cu party a si lo non partisan an ti. Party um lomi party khuiman pel ding tuah tuah ding kha a si. Cu tikah party minung pawl kha kan hmang thei lo tinak si lo nain i line sign up line up um lo i tuah ding a si tikah khan cu kan dinhmun a si i tuah technology teamwork delegation task kan ti ke yantin zawing ziam hna tuaning the website on social media media campaign ti pawl le cun door to door sangka king tla campaign an tuah ṭheo nain kei kha caan kan nei lo ti kha lek tu kan tuah ṭum in tampi kan zir cun next time kya campaign tuah duh pawl cu tampi ka lo zir te. Si si. Keimah tla kha political keimah tla political science America ram ah degree nga administration kha ma san ka the tikah ning a ji politics ziang tin an tuah timi pawl kha cu ziang cin political strategy yang jing kan tuah ding timi kha i kha le hnu cu training ta ka lo pek te. Si si. Na men lo na men lo kan ti ko lai. Zei ruangah ti si ahcun atu kan chim bantuk khan hika hmun ahcun zeitindah a chungah van luh tak in step by step in zeitindah campaign tuah ning dan zeidah a herhmi ti bantuk kha practical in kan thei bak lo i a lenglei lawng in khan politic an khelmi le zeilo kha kan zoh i sihmanhsehlaw a voikhatnak kan van ton hna lio i zeitindah tuah ning dan timi step by step in nang kan hrui ning le program na tuah ning le na kalpimi kha ka van zoh tikah hin thil a hngalmi le fim cawnnak sang a ngeimi hi cu minung he kan i rak dang hrimhrim ko hi ta thil an hngalh ning hi timi kha kha lio meeting kan tuah lio ah khan ka lungthli te khan ka ruat i mu. Le mah hihi Hawi dang cu si u si la kan van pok sawh la la zeitindah kan tuah lai ti hrawnghrang khi van sui nui ding khi si natein nang kha cu kha pawl kha zeitindah tuah ning dan timi vialte kha cu ready khan nang kan draft piak dih cang i mah khakha kanmah lei rianṭuantu lei tu khan a chim bantuk khan busy busy deuh lawng te kha kan si hna i mah ruangah cun si. Asinain pakhat cu atu kha Mirang pawl le a dangdang pawl nakin kan yasan lam tu cu a tam deuh kha hmunkip Indiana dawngṭhawng kan i chawh ahcun. Si. Si a tlamtling a tlamtling te ko lai. Laimi tu prek biatak tein a ni le caan tik tu ah khan thazaang kan chuahmi lawng kha a baumi a si ko. I yasan a si ah dangdang a si ah anmah Mirang le Spanish pawl ai zuammi pawl nak hmanh in khan kan van ti tak ah khan cun a van ṭhahnem ngai ko tiin khan ka hmuh i kanmah tu nih thazaang kan chuah tak le chuah tak lo a ni le caan ah mah tu kha a result cu a si te lai i tutan he Laimi zeitluk in dah kan lung ai rual i thil kan tuahmi ahhin a tak in zeitindah practical in a tuahmi a ṭuanmi kan si timi hi tutan ahhin a lang te lai ti hi ka ruahmi a si. Cuti si sen mah khakha team lei i campaign lei i rianṭuannak siseh lam hmailei zongah lesson lak ding ah kan van timi kha a si i cuti si ahcun atu ah hin board ah hin tahchunhnak ah hei tling ding khi va si law zeidah kan miphun caah hin kan Chin miphun kan fale an si ah kan nu le pa an si ah cun anmah sianginn system hrimhrim a si ah zei bantuk hi dah remh awk a um tiah na hmuhmi a si. Cu hlan ah cun zei bantuk hna hi dah tling ve ning law ka remh pi bak hna lai tiah nai ruahmi a si timi te kha van theih kan duh i cu bantuk chuih yun chet a ummi tete cu na hmuhmi zong a um maw timi kha van theih kan van duh ngai ko. Khami ka sim hlan ah te te tlawng lam ah ka ngah tlawng ah ziang ka tuah ding timi sim hlan ah pakhat Chinmi pawl hrangah USA ramleng thlengmi hrangah pakhat cu vote an thlak. Cun tutum ah vote kan bawm, vote thlak ding mobilization thazaang kan pek. Cun Chinmi pawl kha ramleng ah kan Khrihfabu ah kan ṭhen aw, social group ah lumuyi tiin pawl tam tuk kan nei. Tiin nei hnam in tlang pakhat in peng pakhat an nei. Cumi hmuahhmuah kha kan ṭhen awk fundraising dinner kan tuah tikah Chinmi lakah ti tribal group kan ti ke Khrihfabu khal ICBC, CBC, Presbyterian pawl mo man suak the cun Mizo lami kan pa bik Vanlaldinga te cuisin kan pa bik Reverend Hre Kio Reverend Vanlaldinga thlacamnak nei matu lam sin Reverend Val Thang kan pa bik pakhatin cun midang pastor pawl denomination tin kim an ra cun Mara Zotung cun Tedim Tedim i to Zomi in kuan i hotu Pu Siam te pawl ti group ma khan tu tum kan camping board kala hin Tedim lam si kan nei mi un ti cu sin matu khan tel cun kan tonok tikah fundraising dinner kan tuah tikah miphun muahmah kan kim che tikah Kachin pa um sun le national Kachin Myudai Khang song pawl an ra. Tikah Chinmi pawl in biaknak le lumui pawl kan kan then nain kan zatin common cause kan zate kan pum khat thei timi kha kan mino pawl in an hmuh tikah hmailam ah mifim mithiam cumi pawl khan hi nenganyi political civic leadership kla khan tuan vong lak duhnak thinlung kan neih pha kan duhmi si. Cule America ram ah cun cumi kan tangtlang sile cu school ah hin tu ka tling sile cu ziang ka tuah thei ding ti le cu pakhat ma kan ma nak ah parents meeting ti vek ah nu le pa pawl in tlawng parent meeting ah lai ti vek kan tel dah lo cu mostly kan tel lo cu vek pawl khi tlawng policy Spanish group hrangah ti cun Asian group hrangah meeting ti pawl a tha tein chan kan tuah hrimhrim ṭul. Cun nu le pa pawl in tlawng ah volunteer tu volunteer hna ṭuan ding khimi meeting ve an kai te ding kha tampi kan tuah thei ṭul. Cun khalam ah tlawng hi ka zoh tikah ka fei ka tlawng i Switzerland pawl cu high school an kai lai ani khi professional high school an ṭhen cu Switzerland ram ah cun college an kai lai professionalism ah thil pakhat ka certificate level na ṭuan theinak an nei ṭhe. Kan talk Indiana lawng si lo. US academic paper document par ah tam tuk an nga tawi. Practical na ṭuan nak a hman. Cuna cun tu hands on program ti vek pawl ka superintendent pot tan kan rel i long an mah te ei in hol thenak ding tiang tak training tampi kan ṭul kan ti. Cun Indiana hi tu i school safety security pawl tampi Laimi ziang ruangah Laimi hi fale pawl an ret ti sile cu an fale tlawng ah an him lo an ti. Cu sin moral issue kan duh lo an ti. Cun ahcun tui tlawng school safety pawl kal kha nasten tu hi upgrade kan tuah tul drugs ti vek um lo ding kan violent ti vek um lo bully ti vek um lo ding racial discrimination um lo ding tlawng na tuantu pawl lakah tui staff ki thong nih zok lai kan nei tlawng ah school system ah cumi la 30% tlawng ta kan si tikah 30% cu ti staff member Chinmi pawl an sila kan nei ding thong hnih le ahcun zakhat ah cun tu 30 an sila thong hnih zaruk kha tlawng ah khin tlawng in hna tuan tu khi zaruk zasarih ding mi an si equal representative employment kan ngah sile mo school leadership class ṭuanvo tu kan lak te kha cumi khi equal representation kha equal hiring kan cathiam tampi kan nei cun tlawng ah ziang kan tuah ding tampi um ti tlawng hi India international school ti vek pawl le international level i top quality USA top school pawl connect kan local dan khi is a very local India long long tlawng the pawl tampi an fe mi na ti pawl khi policy pain saya policy lam sin kan tuah theimi a um ding ti ruahsannak ka nei. Tlawng ah school policy budget kan hman dan pawl kha transparency kan ti kei resident pawl in social media ten nei transparency um lo e ti vek te transparency nei ting khat ti. Cun thupi cu moral issue ma kan Laimi tampi ta thim critical race theory ti vek pawl CRT ti vek tlawng ah an zir ding pawl an buai zet pawl si. Cun bathroom issue ah ta thim na nu nau le pa bathroom ti um lo vek pawl. Cun tlawng ah gender issue ti vek pawl. Cun moral issue ti vek pawl kha school is not a place to indoctrinate our children. Nau le na pawl kan idea mo indoctrinate sualnak ah tlawng kha tu hi better ground ah cang mi si. Cumi school board camping hi million million dollar an tuan theo. Cun hi tawk ah kan i kan kan zoh confidence nei zetin himi Perry School District hi rinsan tlak moral issue ah canak thinlung ruahnak fimnak lawng kha character tha te an neih thenak ding tlawng a si timi nu le pa kha policy than kan nei tul kan nei khal se kan theih tul kan theih mi khal kha kan nu le pa kan Chin tong ro tul tul mi mo cha khal kha kan tuah thei cumi publication te kan tuah thei mi si cuna cun tangka tax kan pek mi tangka homeowners pawl in inn nei pawl in tax kan pek mi tangka pawl in tlawm bik tangka cu federal budget pawl thon cumi si tikah tangka kan pek mi kan fale pawl tlawng kai timi kha fiang te ziang vek an zir an zir lo ziang vek a tha lo kan lo mi phung tha te kan au te kan si cuna Kawlram vek no lo America ram freedom democracy ram a si le pa pawl voice kan nei thune na kai na tax tang kan mah tax dollar ta tlawng ran mi cu nu le pa pawl kan duh dan ve ke kai the ding kha cumi cu i aza ten ka tuah thu the ding ti ka thei lo a ka school board ka tuan da board pawl policy an tuah mi si tikah cumi pawl ka tuah te na ding ah na sten hi to ke phe Chinmi lawng lo hi to ke resident pawl khon tha ten pawl komnak le pe thanak tha ten kan tuah school board member pawl dang pawl kan na sten cu thu rel pin hi manga ṭihnungmi ṭhalomi pawl si timi kha ka aupi ding ka suahpi ding timi kha keimah Si, kan i lawm. Si, a biapi mi lawng te a si. Cu bantuk pawl cu tampi nu le pa nih kan ruah khawh lomi issue pawl kha a si i cun Laimi kan issue a si i cu bantuk pawl cu nan ṭuan khawh ahcun a va ṭha tuk hnga. I mah cucu si i atu ah teinak timi ah hin mipi vote thazaang pek hi a biapi tuk. I cucaah cun teinak hi nangmah leikap in na quality na yi chin te ko usih law khan nih khan va tlinh hmanh sehlaw mipi lei kha thazaang kha a biapi tuk i tu bantuk hi bantuk ram thimnak election system ahcun. Cucaah cun kan dirhmun na dirhmun na zoh tikah zeitindah na hmuh ning si, na ruah ning, na thinlung, na feeling ning van in hal ko ning law teinak hi ka hmu lai tiah tutan ah hin na ruat maw ruat lo rengreng timi kha share awk ṭha si cun van kan share tuah law. Kan nih cu ka zum ko. Vote kan sim zo vekin tui Chinmi vote lawng kan ngah lo. Mirang pawl vote kan ngei tul. Chinmi vote cu tu tu ma hin ziangzat kan hin ziangzat kan vote ti kan thei thei ding di. Cu lo cu kan thei lo. Very unpredictable lo nain zumnak men si mu. E Chinmi pawl kha thong hlei nga tla kan vote le cu Chin vote Chinmi vote lawng man kan ngah zo mu. Cuna cun tapi cun mit cu tu ma nu le pa pawl vote si cun tui keimah ka tling le tling lo timi nakin Chinmi pawl cun Chin vote cio ding ti. Cun khalam ah school board level quality education hrangah cun undergrad level ah bachelor degree pahnih ka nei. Theology degree le political science degree, theology le public affair public administration ka ngai cun PhD le education degree cun America degree pathum ka nei tikah qualify mi ka si. Cun pumpak in hina i anmah in hito ki American resident ki minung pawl in himi cu anmah kala ego share minung hi tuk tam thlang i Chin mi Asian mi pakhat tal um hai um ve rengreng seh ti kha ruahnak an nei tu cu san in thei lo tikah tu camping kan tuahmi kha duh vekin camping kan tuah mal lo tikah mi tampi in an theih lomi kha an vote ngam lo. Cumi ruang khan in theih lo ruang in thei mal tuk tikah cumi cu in vote lo phah thei. Cuna cun tu voting day ah volunteer tla kan ko i cumi voting day ah khan volunteer pawl in tla sign thawn le postcard te thawn mipi cibai bu kan welcome camping kan tuah lai tul tampi volunteer kan tul tu hi camping ni voting day ah kan minung volunteer kan dai the le tha cuna cun cumi kha volunteer tampi kan khi 20 vote nak ding 20 lai um pheri district pakhat ah maw Se se. Kula um i minung pali panga volunteer thei dingin mikhual a rami hmuahhmuah kha himi hi school board rak vote tu ti kha sawmtu kan ṭul. Sila post card te tla kan nei zuk rak zemtu ding kan ṭul. Cuna cun tui duh vekin camping kha res kan kan sim thei lo. Cumi kha caan tawite kan nei i caan tawite sungah mi bia khat lai cu tikah kan i kha nei cia lo kan si tikah camping tuah ta lo kan si tikah one two kha kan tuah lo thei lo tikah tu caan kan nei nawn lo i cuna cun mipi timi kha prediction ka tuah thei lo nak cu Mirang pawl in vote kem vote lo kan thei lo cu vote kan thei lo. Chinmi citizen mi hmuahhmuah hi thong hlei nga lai tla kan um sile kan vote si. Sinan overall cu kan tin cu ka zum ko. Pathian a tul ti sile tul ti sile kanmah quality nak man in Pathian a tul ti sile kan tling ko ding. Se se atu he anmah sianginn lei board lei sia Operi Township lei saya te hrimhrim nih Laimi zong 30% hrawng student an si tikah hin Laimi zong hi board ah hin an um hrimhrim hi a herh ve ko cang tin hin anmah hrimhrim nih atu lio kan dirhmun kan zoh si ahcun an kan hlammi kha a si. Kanmah lei nih khoi ka va sok ve tuah lai ti si loin anmah lei hrimhrim nih kan miphun kha a hlam in an kan hlam lio a si i cucaah cun hi bantuk dirhmun ah hin a dang rian va sok bantuk in sok thiam le si fawn ṭung lo. Anmah nih cun an kan herh ngai ko. An kan duh ngai ko. Asinatein kanmah mipi le mipi lila kha thazaang i pek a haumi dirhmun ah kan van um i cucaah cun vote hi kan neih tawk te hi kan hman khawh i kan va vote khawh cio nakhnga le vote a biapitnak te kha mah te zong cu tlawmpal tein van kan forhfialnak dirhmun forhfial bantuk te zong khan mah kha van kan chim ko tuah law ti kha ka van duh ngai ko. Okay, democracy ma cun tu tahchimnak ah Kawlram Burma Act ti vek tla tu ti America Congressman Senator pawl in improve in lung approve to as tadi ma Indiana e Senator pahnih kan nei cun Congressman ziang kan nei khami kan aw kan thu ngainak ding cu vote kan thlak lawng ah si. Vote thalo tu pawl thu ngai lo politician thatu pawl thu kha an ngai tu. Cun tu tahthimnak ah City Council Indian City Council i kan rualpa pakhat ka mirang pa kha a zom ve ding ah vote 20 kua long ka sung ati. Mi tu cu vote thong tampi in local state level election lem lo an thlawak mi khi thong thong nih zali zanga vote 20 kua man a sung hi ziang kan vote thupi ti la cu Chin mi pawl in thong 15 thong 10 thong area school district i tok area in Indianapolis City Council kala sala state kan ma Chin mi pawl vote in zo in ne ding ti lai rel tu kan cang te tina kan nei mi responsibility kan nei mi tuanvo kan nei mi kan kan chan pawl kala si cun good citizen kan tingi ram mi tha tuanvo kan nei mi hruaitu tha hril suak ding in tuanvo kan nei tu tumi kan vote ding hi a thupi tuk mi si mipi pawl in tui hmat tung tin registration registration tuahtu pawl cu vote hrimhrim ning ka thupi mi si. Cu tikah hi to ka ummi pawl ti Burma Act ti ve ki thu approve an tuah ding kla Kawlram mi pawl i vote hi to ki thupi mi si. Tahthimnak an sim cu Israel pawl khi Israel ram khi hi to ki American politician Israel ram khi an tuah ngam lo ti si. Ziang te lei to a million vote an nei. American Jews pawl in an ram khin tan ringring an tan ringring i cu kan Jews pawl in an do an an vote lo le American president tampi an aa thei tangka le MP million vote an nei tikah an zaten party pakhat an si tu lo mana cu tikah cu vek thal ram ah ting tel Laimi hman ting khat thong khat lai kan um thlang kan ti thong som thong som vote CD tin tiah kan vote sen ito kan umnak CD pawl kan ngai poi maw ding CD mayor MP pawl hril tikah congressman pawl hril tikah se city council judges pawl hril tikah se America ram cun constable tiang an hril mi si chief sarip tiang pawl an hril mi si cumo pawl tiang kha pawl thei kan vote kan power mangin cu tikah ani khal kan tul mi kha an ngai poi maw ve ding mi si pawl i fiang tein kan thei kan za te nu le pa pawl kan vote kha thupi mi si. Se se tha tha se nu le pa hna tutan ah hin cun voidang i president te pawl an i thim bantuk a si lo i president an i thimmi te pawl kha biapi tuk ko na tein kan va chuah khawh lo zongah a poi lo ah kan chiah rih ko lai. Asinain atutan hi cu kan vote neihmi hi value ṭamphu um tein hman khawh i zuam ko hna usih ti kha kan van sawm duh hna i Cun siahre hika na theih bantukin kan theih bantukin US ram ahcun president ai zuammi hna an si zongah a dangdang ai zuammi hna zong khi slogan te khi an nei cio hna i cucaah cun nang zong cu slogan cu na nei lai i mah khakha na neihmi te kha hika hin mipi sinah mah te kha zei ruangah dah zeidah na slogan a si i mah te kha zei ruangah dah kai thim timi a ruang te a reason te kha mah te kha mipi sinah fianternak van kan tuah kho tuah lo mah na slogan te kha. Donald Donald Trump nih Donald Trump nih Make America Great Again a ti bantuk style khan nang nih teh zeidah nai van thim ve mi a si timi te kha van theih kan duh ko mipi nih. Breaking barrier, breaking a barrier, barriers and build timi cu ziang si ti le cu barrier cu khamtu kan ti ka ti. Don khantu. Pakhat ko don khantu miphun lakah mi vai seh mirang le mirang lo rinnak karlak i phar dawl ve kan um. Tu cu Chin mi pawl cu America kan um nain Chin Lai dawr kan feh. Chin company hna kan tuan kanmah te lawng kan um tlang dih. Inn nen kan kom nawn lo. Sinain himi barrier hmuahhmuah kha kan break i a new build a new community tu hi dawk ah kum 20 ka um zo i kan then pek ah Chin mi pawl school system an minung 200 hrawng lawng rak um an ti anmah in chim dan maw 20 tu dan minung 200 hrawng lawng si tu cu 5000 tluk hrawng kan um zo. Cu ka hlan i system ve kan hruai the nawn lo. Cule khami hlan i ruahnak maw kan theng tu kan barrier ci yang si ti le cu Chin mi cu mi a kan si ca kan thiam lo ina and victim mindset kan nei maw kha pawl maw kha we have to break that barrier. Keimah tla lai ko chan God can raise me up. Pathian in keimah tla tu ve mang te vekin kan mi te te pawl khan ningzah pi ding lo barrier kan khan pawl maw kha kan ruahnak sung kan barrier maw kan rikham a new future ai dawk ah ṭuanvo kan lak ṭul. Babylon ram ah Israel pawl sal an tan tikah Pathian ziang ti tengah khuapi hrangah thla cam u. Ṭuanvo lau inn ṭha lo ṭha neu nupi pasal neu cutin nan khua umnak ṭhanso le cu vekin hi to Indianapolis kan um khos lei khui khua kan um khos len kan umnak ṭuanvo latu kan mikhual citizen kan si lo rammi kan si lo kan ram a si kan school a si ṭuanvo kan la ding khai inn. Chinmi hrang lawng si lo hi to hi American mi hrangah seh district zate hrangah kan tuah ṭhat ding kha tipi mi si. Cuna cun breaking barriers, building a future tiah slogan kha kan nei mi si. Okay, ṭha tuk. Ah, atu khan na phone van thi le atu a van langh ṭhan bak in pei na aw van ṭha he. Atu kha a van chimmi kha hika zawn hin kan van langhter si ahcun hika hin Fort Perry Township School Board a tangte ah hin Breaking Barrier Building Future timi hi atu a slogan a si timi te kha. Barrier Building Future timi hi atu a slogan a si timi te kha. Se kan i lawm cuti si ahcun tuzan kan biaruahnak cu vial kha van siseh law mah te kha information atu a ra laimi election kong he pehpar in election information pek kan van duhmi si kan mipi hna sinah. A donghnak ah Siahre nangmah zong nih na van chim chap duhmi um si ahcun van chim ṭhan ko law atu khan na aw zong kha van fiang deuh ngai rua dah ka ti. Mipi sinah sawmnak zong a hleice deuh in maw mipi sinah sawmnak te zong na van tuah duhmi um ṭhan a si ah khan cun. Okay. Tu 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 mah hi vekin ti ti kan thu ah a um dah lomi kan ti America ram ah Pathian in in ready. A line tla ṭha nai mah cu zeitindah a si? Tutan hi voidang bia kan ruah ahcun a line ṭha ngai ko natein tutan hi zeitindah a si? A connection a ṭha deuh lo. Connection ṭha deuh lo. Ok, a connect atu kha a van tla le nangmah lei na tlak le tlak lo nai van thei hna maw dak. Siseh, kha van kan peh piak ṭhan law, van kan chim piak ṭhan law. Uh, se. Na aw kan thei lo. Na aw kan van thei deuh lo he. A lang lo maw? Na aw kan thei kho lo ee. Zeitindah si na aw te kha kan thei kho lo he. Ai thei kho lo. Na aw kan van thei kho ti lo ee mah cu zeitindah a si hnga? Aw a thar in van lut ṭhan tuah sehlaw zeidah lawh? A thar in van lut ṭhan tuah sehlaw donghnak ah sawmnak le forhfialnak tete a duhmi um si ahcun mah te kha van kan chim ta sehlaw. Se atu lio kan dirhmun hi zeidah si ti si ahcun kan miphun zong Indiana ah ummi kan si ahcun kan tam ngai, kan ṭhahnem ngai, kan fale sianginn kaimi an tam ngai cang. I hika Perry Township ah hin kan fale hi 30% bak an si. I an tam taktak khi a si cang. Cucaah cun hika hin tawlreltu saya saya te nih saya sayamah te nih a lu lei principal lei kan ti lai cu superintendent pawl nih an timi cu kanmah Chin miphun upa fimthiamnak lei a sangmi nih hin nan kan telpi hrimhrim hi a hau cang timi kha atu lawng ah an si loin a luan ciami kum thum kum lipi khan an kan rak hlam i an kan rak duh cangmi kha a si. I cu dirhmun cu a si i cucaah cun a biapi tukmi cu anmah lei nih hi tluk in an kan herh i cu lio ah kanmah lei kap nih vote pek caan ah thazaang kan chuah lo a sual a si ah khan cun kanmah le kanmah kan i cawisan lo lawng si loin anmah Mirang pawl hrimhrim zong kha an khuaruah zong a har te kho dingmi dirhmun tiang khi a phan khomi a si. Cucaah cun mah hihi atu lio dirhmun ah hin pakhat le pakhat hi thazaang kan i pek a hau. Na caan te kha suimilam pahnih pathum te kha khate tal kha cu atu ah hin pek khawh na rak zuam kan rak zuam hrimhrim kha a haumi si. Nan fale kan fale caah US ram kan phan, a ram thumnak ah kan phan kan ti i cucaah cun kha bantuk kan fale caah kan phan, kan fale caah kan fale caah kan ti tawnmi kha zei bantuk hmunhma zawn te ah dah kan hman lai, zei bantuk hmunhma zawn te ah dah kan i hman lai i kan caan kan pek lai timi kha a biapi tuk i mah te cu A ṭha kho lo. Se mah khakha a si. Cucaah cun kha bantuk kan fale caah kan ti lengmang mi te kha kan fale caah kan dawtmi hna kha kanmah kan fale caah kan dawt kan timi kha direct in kan fale ca kan fale cungah khan si lo khan indirect tu khan atu bantuk thil ah hin action kan lak dingmi kha a si. Cucu Laimi nih kan lung a fian ngaingai kha a hau i kan fale kan dawt hna a si ahcun a hmun te ah va kal in vote kan thlak hrimhrim kha a hau timi te kha van chim ka duh. Atu hi saya Hre hi ka maih a ṭha lo a ti i a van lut kho lo ti men. Cucaah cun atu kha information atu tan ah ai zuamnak a ruang kan miphun caah a siaherhnak sianginn school board remh a duhnak kong pawl kha mah pawl kha a van kan share dih cang i cun vote dirhmun zong a si ah atu hi vote kan thlak ding a si ahcun vote thong 15 hrawnghrang kan neimi kha a si. Cucaah cun atu hi a ngaingai te ti ahcun vote hi 8000 cung hrawnghrang hmuh khawh a si ah khan cun teinak hi hmuh khawh a si. 8000 hrawnghrang thlak ah khan cun. Cucaah cun Laimi atu tan ah hin zeitluk in dah thazaang kan chuah a herh timi zong kha a lang i zeitluk in dah kan miphun le kan family, kan fa future ca zeitluk in dah khua kan ruah taktak i kan dawt taktak hna timi zong kha atu tan ah hin a van lang dingmi kha a si. I Mirang nih doctorship nih a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun if you want to have a good garden, you have to plant a good seed a ti i dum ṭha na ngeih duh a si ahcun thlaici ṭha na cin a hau ti a si. Kan nih pawl kha kan dirhmun kha zeidah a si ti si ahcun dum ṭha cu ka duh ka duh kan ti natein zeitindah thlaici kan tuh lai timi kha a nilan a lam kan rak theih lonak kha a tampi tawn. Cucaah cun atutan i tuzaan i bia kan i ruahmi hi zeidah a si ti si ahcun Lai miphun nu le pa hna nih thlaici ṭha, dum ṭha neih cu kan duh. Sinatein zeitindah a tuah ning tak a si timi kha practical in kan theih lo zong a si i cun practical in tuah ding ah sia Dr. Hre Kio nih a chim tawnmi cu Laimi cu kan tha thu tuk a ti tawn i cucaah cun atutan i sharing kan tuahmi cu dum ṭha cu neih kan duh. Kha dum ṭha kan neih kan duhmi kha zeitindah thlaici kan tuh lai timi kha tuzaan caan ah hin biaruahnak kan neihmi kha a si, sharing kan tuahmi kha a si. I tuzaan caan ah hin amah lei kap in cun ai zuamnak vialte, ai timhtuahnak vialte a si, information vialte kha an kan pek dih cang i kanmah lei lawng nih kan dum hi ṭha seh ti kan duh a si ahcun zeitindah thlaici kan tuh ve lai? Thlaici tuh ahcun Lai lei ah thlaici kan tuh a si ahcun aa ruah a sur cang lai. Tu cu thlaici tuh za cang ti si cun ruah a sur zongah kan i thawh i paiper kan i bei i tahmui kan i ken, namtong kan i ken i lo zong kan vat, facang zong kan tuh ko, nikhua a chiat ruah sur zongah. Mah khakha action a si. Kha action te kha a biapi tukmi a si. Cucaah cun kan dum ṭha seh ti kan duh a si ahcun na suimilam caan nazi pakhat pahnih te kha cu na pek ve hrimhrim kha a hau. Cuticun kan fale an ṭhat i kan fale an ṭhancho i an thinlung ziaza pengiazi lei ah an ṭhat a si ahcun na innchungkhar ka innchungkhar kan i nuam lai. Kan miphun kan ṭhangcho lai. Mah cucu thlaici tuhning dan a si i cu thlaici tuhning dan tutan i election thlaici kan tuhning dan a nilan cu a hmun te a va kal i vote kan neihmi te kha va pek a si ko. Cucaah cun tei rak rial hna usih. A fawinak bik in kan chim si ahcun hika hin kan van langhter ṭhan lai. Hika hin kan nih Laimi caah cun CCC biakinn hi lam nai te a si. Laimi kan umnak Southport area, Southside area hika hrawnghrang ahcun CCC hi center zone bak a si. Cucaah cun CCC ah hin va pek khawh vai i zuam dih hna usih timi kha van chim ka duh. Cun hika hin a fa deuh in nan hmu thiam ṭhiṭha men lai lo. Hihi cu van kaltak ning law tahchunhnak ah hika hin kan van langhter si cun hika hin hika hin si Sia Hre Mang hika zawn hin a min a si. Le vote thlak tikah hin a biapi tukmi cu kan theih lomi kha pek lo a ṭha. Zei ruangah ti ahcun kan theihmi minung hmanh vote pek dingah kan i thawh ai thawh lomi tampi kan um lio ah ai thawhmi hnihkhat nih hika hin midang dang zong kan van vote hna a si ahcun kan vote duhmi pa le kan theih ṭhiṭha lomi minung zong kha kan va vote sual hna a si ahcun kannih nih kan vote mi tahchunhnak ah min ka lak si cun hika in Sia Hre Mang kha kan va vote hna. Nain kanmah lei kap in a vote tu kha cu Laimi lawng kan si ti ko usih. Mirang nu Mirang pa zong kha a hi zong hi va vote sawsawh ve ko tuah ning kan ti kan va vote ve. Kha tikah midang Mirang pa nih Mirang nu nih annih kha an rak vote ve tikah khan cun an vote kha a let in a tam deuh cang. Cucaah cun theih lomi mah hi cu vote ding a si tiah theih lomi support lomi cu election ah hin vote ding hrimhrim a si lo. Cucaah cun kan theihmi kan support mi tling seh ti kan duhmi te lawng kha mah te lawng kha vote ding a si. I hika zawn ta te hi example a si i hika zawn hi ai zuam dingmi minung an si i a hmun kan kal tikah hika hin vote khawh rak i zuam te hrimhrim hna usih. Tutan ah Laimi kan lu uzi cun kan tlinh. Anmah sianginn lei zong nih an kan herh an kan duh. Sihmanhsehlaw kanmah lei kan i zuamnak le zuamlonak nih kan result tutan November ni riat ah hin a langhter te lai. Cucucu Chin miphun zeitluk in dah kan lung kan i rual, zeitluk in dah kan miphun kan dawt, zeitluk in dah kan fale kan dawt hna timi kha tutan November ni riat hi voidang USA election he ai lo lo. Kanmah cungah a tlungmi dirhmun ah tutan he a cang i cucucu zohchunh tlak kan si le si lo kha a van lang te lai i US ram nih hmailei ah an kan herhnak kong kha cu phundang van si rih sehlaw tutan ah hin kanmah le kanmah hrimhrim zeitluk dah kan si timi te kha kan i zohnak dirhmun zong a si lai caah biatak tein thazaang rak chuah in ṭan rak pe ko hna usih. Sia Hre Mang thazaang kan pek tinak in na fanu le na fapa thazaang ka pek ka dawt ruangah hi thil hi ka tuahmi a si timi thinlung tu put in kal khawh caan pek khawh rak i zuam te hna usih timi kha a donghnak bik ah ka van chim khawh vemi sisehlaw a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. A ngaitu dihlak cungah khan kai lawm hringhran timi kha van chim ka duh i hi vial in cuti si ahcun a rak lut kho ti lo caah hi vial in kan caan kan donghter rih lai. A ni lai tu ah election ni lai atu in hin vote pek khawh a si cang. Cucaah cun a pe rih lomi hna zong nih a ni lai ah kan pek lai nan ti si ahcun a ni lai ah kan i tong te hna lai timi kha van nolh ṭhan lengmang ka van duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Nan zate in mang si nan zate in mangṭha u law khah. Thazaang petu nan dihlak cungah kai lawm.